Bia cu riet guamɛ kɛ ɣöö tëëkɛ mi ba go̱r ɣöö ba lar yɛ kɛ piath. Bia cu cuɔ̱ŋ. Ɛ tɛmɛ ba rɔ ran ku pal piny. Ba rɔ pal piny kɔn diaal. Ɛ tɛmɛ te kɔn ɛ kua̱r ti ci ben guamɛ la te kɔn ɛ kua̱r ti nyuur kɛ kɔn kɛɛl kua̱r ti thɛl thiaak ti go̱r ɣöö mi ca ŋa̱ran mi ca lɛp. So dee kɛ cu wä gua̱a̱r lat kɛ pɛth. Tɛmɛ banɛ kuäär kɛ bä lɛ kä banɛ jɛ moc kɛ baŋ kɛ ɣöö bɛ ben kɛ ɣöö bɛ kɔn bɛ lar riet tɛth ni lɔaac ɛn go̱o̱r kɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ŋa̱ran banɛ tuɔk kɛ jɛ kä banɛ lor kɛ pa̱t tini. Kuäär kɛ bä lɛ kä. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci yɛn lɛ moc kɛ baŋ ti. Democratically, lɛ do̱ ɛn area mi te 90% thin lɛ do̱ bɛ thok kɛ ruac kɛ kämɔ. Ɛ jɛn bi ruac kɛ kämɔ. Yɔ cä kä ruac kɛ thok in nɛɛni tɔ ciɛ kui̱ni kɛn tɔ iyɔ. Lɛ do̱ cɛ nyuun ɔ bɔ ci na dee ruac kɛ kɛ duno majority kiɛ nɛɛni ŋuan kɛn. Go̱o̱k kɛn in te kä surrounded area, then bikɛ min go̱o̱k kɛn, go̱o̱k kɛn bi te kä surrounded area te kä Akababin, then bikɛ mi li̱k in bäk lar yɛ, and then bi kɛn ɛ liŋ. Min nhiam, wee ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ŋa̱r ɛmɛ cia rialikä, kä ci yɛn kumɛ min te kä Kɛbɛl Israel ɛn gua̱a̱ ci yɛn ɛ cɔl thi̱n, lɛ rɔ, cä yɛ la tɛth lɔaac, kɛ jɛn yɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Rɛwdɛ, la wee cä nɛy diaal in ci yɛn kɛ cɔl tin la ji̱ kumɛ tin ci ben tin bi ŋa̱r ɛmɛ ben guic. Amäni nɛ kɔn tin support tin go̱o̱r ɣöö bi na dhil ŋa̱r kɛ mal, wee ci dhil ben bä ŋuamɛ, lɛ rɔ ci lɔcdä tɛth bä, kɛ jɛ yɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, ɛ kui̱ discipline ɛ. Ɛ ɣöö yɛn kɛ ɣöö ci yɛn ɛ car ɛ gua̱a̱ puɔ̱ny ɛn ɣöö yɛn dhɔl tekɛ Kɛbɛl Israel ɛn gua̱a̱mɛ. Ɛn ɣöö bia dhil ŋa̱r kɛ ɣöö car ni yɛn puɔ̱ny kɛ lɔcdun kɛɛliw kɛ nhökdun, ni kɛ cärkun, amäni kuakun tin ci yɛn kɛ rial kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱r kɛ kɛ. Ɛ ɣöö bia go̱ri, a thil ram mi bi lɛ ŋa̱r ɛ tur tur. A thil ram mi gɔl ŋak, ka thil ram mi ŋɛny kɛ ŋak, ka thil ram mi dhöc kɛ ŋak, ka thil ram mi go̱r ɣöö derɛ problem mi dɔ̱diɛn, derɛ lɛ create rɛy ŋa̱r rɔ̱dan ɛn gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö yɛn bä kɛ yɛn dhɔl ŋi̱ny ŋuak kɛ yɛn gua̱a̱r, and then kɛn yɛn lɛ future dhɔ, kɛ ɣöö lɛ wi̱cdɛ pi̱th bä, dɔ̱ŋ dee yɛn ɛ wä ŋa̱r bä, ni kɛ international team ni, kiɛ kä kila kä team tin a ŋa̱r ɛn gua̱a̱mɛ kä Gambɛlɛ. Thilɛ ɣöö yɛn dee yɛn te kä Akabi bä, go̱o̱r jɛ ɣöö cuarɛ nɛ kɔn in ŋa̱r, cuarɛ kɛ lead kä problem ni. Kɛ ɣöö moc yɛn supporter mi jiäŋ wä yɛn wä lɛl, and then ci ŋa̱r an ɛmɛ cɛ bi gɔaa. Go̱o̱r jɛ ɣöö bia dhil ŋa̱r kɛ mal kɛnɛ päl piny kɛ tɛth lɔaac, ɛ thil ɣöö bi yɛn rip ca. Ɛ ca go̱o̱ri bi yɛn ɛ lɛl kä piël ɛn gua̱a̱mɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ duŋ tɛth lɔaac kä kɔn ji̱ Gambɛlɛ ɛn gua̱a̱mɛ, kiɛ kɔn ji̱ Kɛbɛl Israel ɛn gua̱a̱mɛ, lɛ rɔ go̱o̱r yɛ ɣöö bia dhil ŋa̱r kɛ mal. Lɛ rɔ dee kumɛ bä tëë kɛɛl kɛ yɛ, ɛ tuɔk ni ɛ kɛn thaak ɛmɛ mɛ rɛy kɔnɛ, ɛ ɣöö bi kumɛ bɛ dee tëë kɛɛl kɛ yɛ, ci yɛn ɛ cu nɛ bä jaathin, kuɛ area kɛɛliw, kuɛ Akabi kuɛ Kɛbɛl kɛɛliw, ɛn ni duɔ̱ɔ̱r, ɛ ɣöö bia dhil ŋa̱c mi lat kɛ ti kumɛ kɛɛl, mi la kumɛ Gambɛlɛ ɛn gua̱a̱mɛ, yio̱w te waŋ ɛ kɛɛl kɛ yɛ. Bia ŋa̱r ɛ gua̱a̱, kä bi yɛn mäni ti gɔw, kä bi yɛn ti̱i̱ ti gɔw, kä bi yɛn dhɔɔl ti gɔw kɛ kui̱ Gambɛlɛ, kɛ ɣöö bia ŋa̱r kɛ gua̱a̱th ɛn wä nhiam. Ɛ tuɔɔk ni ɛ kɛn tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ ni, ca discipline, la discipline, ca go̱o̱ri tëë ram mi bi ɛ yar. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ discipline mi wi̱i̱ ɛ wä yar, and then ca ji̱ bi lɛ kuany kɛ cäŋ dɔ̱ŋ bi lɛ beni. Thilɛ dhi̱n, ɛ ɣöö min banɛ ben ma ca cia lɛy, ɛ ɣöö kɔn banɛ go̱o̱ri banɛ dhil ŋa̱r kɛ mal. Tuɔɔk ni ɛ kɛn thaak ɛmɛ, bia dhil ŋa̱r kɛ mal, bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ bä, bi kumɛ dhɔran te kɛɛl kɛ yɛ, kä bia ŋa̱r in kiɛ tuɔɔk kɛ mal. Canɛ thiaŋ mal. Gua tɛ riɛl tɔt pay lar. Kan kɛ ni rialikä. So min go̱o̱rä bä lar yɛ ɣöö ci lɔcdä tɛth ko ci Kuoth kɔn rialikä ko banɛ ji̱ kɛ jɛ ruɔ̱n walikä. Ɛ ruɔ̱n ɛmɛ rial jɛ kɛ ɣöö ba ruɔ̱n tɛth lɔaac mi bi lɔcdun tɛth kɛ jɛ. Cua jak ɣöö bi dee a ruɔ̱n mi dee lɔcdun jiɛk kɛ jɛ. A thil gat kɛl kä gaat diaal ti mi ba ciötdɛ kɔ̱thikä kɛ ɣöö cɛ ŋa̱t a jiäk kiɛ ɣöö cɛ raan gɔl. So dee tɛth lɔaac mɔ dee lar yɛ ko ta̱a̱ kɛ ciaŋ luthä. Ko jakɛ rɔ kä nɛy ti luɔth rɔɔkun ko guic rɔ la raan kɛn däman. Min jiac rɔɔdɛ jɛ ɛ mi tɔt. Ɛ jɛn ɣöö ɛn kur ɛn ɛmɔ. Ci rɛ mi ciɛ jɛn the original one. So bi Nuɛɛli math ma bär bɛ yɛ kä kurni ɛmɛni thok ŋa̱r kɛn ɛmɛ. Mɛ thaak ɣöö thok ɛ jɛ kɛ. Nhɔk nɛ yɛ ɣöö ɛn ruɔ̱n. Dee kurɛ dee ja̱ ŋa̱r Nuɛr zone. Ala kap dee ja̱ ŋa̱r Nuɛr zone. Kɛ kui̱c ɛmɔ nɔŋ nɛ bi Nuɛr ma bär bɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛn. Mi tëëkɛ ti go̱o̱r yɛn kɛ ti la go̱o̱r kɛ ci nyin ŋa̱ri. So ta bi nɛ cuɔ̱ŋ yɛ kɛl ba tɔ̱tɔ̱ ba lar yɛ kɛl. A yɛn bä lar yɛn ɔ. Bia tɛ mal. Panɛ yɛ ti lɔŋ. Kuɛ jɛ kurɛ go̱o̱r ŋa̱ri dan taar mɔ canɛ pɛ ti lɔŋ. Canɛ thiaŋ mal. Ŋuci kɔn cop kɔr ɣɔn Premier League mɛ. Ɛ tɛ lɔc mi dil nɔŋ kɔn ci kɔn jäny dɛ tɔ̱r ɛn guam mɛ diɛw yɛ ɣän randun ɣän mɛmbɛr kɛ yɛ. Kua wä mɛn diɛn kuɔr dee luɔ̱ŋ kuet ɛ tɛ. Dun ɣöö dɔ̱ŋ muɔc yɛn ɛ ri go̱o̱rɛ kɛɛl i̱ yɔ. Dee lɔk. I̱ yɔ wa dui̱r bä yo̱w yɔt piny. Ɛ mɛn bä lar ruac mi gɔaa kɔn wut ɛmɔ. Ɛ jɛn kuäär wä thathoc kä Gambela. Ci lil wä thathoc lik. Wut ɛ Altai dɔɔr ɛmɔ. Wut ɛmɔ kuäär Nuäär Limal. Wut ɛmɔ raan NGO kɛ member kɛ kɛn committee rin kɔn ji̱ da̱a̱ tɔ̱ɔ̱r kä Premier League. Kɛ nɛ kɔn ti kɔn kɛ kɛɛl bikɛ kɔn support ɛ wän kä last ŋa̱t di. Mëë tharkɛ mëë bɛm guic ɛn ɣöö thilɛ yɛ go̱o̱li. Ɛn cä puɔl ɛ tɔ̱ nööni ɛn i̱ kɛn puɔl ɛ tharkɛ yɛ. Ala dundun mɛ result ɛ jɛn ɛ ci wä jɔɔc ji̱ mëë dakä mi di̱i̱t mi tɛth lɔc dakä jɛ lo̱ŋ. Mɛn dee kulɛ la riɛn mi thiɛk thiɛk. Tëë tha̱a̱ŋ nath la dee a wee a gak i̱ yɔ kurɛ kapɛ jɛ la ɣöö a friendly game, a lovely game. Ciɛ duŋ ŋa̱t kɛ duŋ malkä. Mi ca raan däk kɛ lɔc raan ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ a ŋäcni yɛ next game. Bä rɔ rialikä. Ani riet ɛn pay ji̱ kɛ bä lɛ kɛ jɛ lar. Kokɛ yɛn kuɔ tuɔk tɔni. Kɛn sport bureau ben wal kɛn ŋut tuɔk bɛ ŋɔaŋ a ba Gambela Premier League ɛn nɔmɛ. A bɛ zero a mith kɛ bɛ lɛ zero a sos zero a rat bi kɛn bɛ ŋar ɛn guamɛ kiɛ bi kɔn wä ŋar kɛ stadium. Mi wä rɔ lot bɔ. Bi nɛy ruac kɛ kum ɛn mɛn la kuäär Sport Commission la kuäär tɛr final wä nhiam. Den ɛ go̱r dee wä ŋa̱r kɛ stadium. So kua rial rɔ̱dun kä mëë da bɔ̱ŋ wal ɛ cär mi ca dɛy mɛn cɛ ni rep. Diɛw jɛ canɛ wä gɔaa cɛ yɛ dee jaw ŋa̱r yɛn kiɛ ji̱ wee car ɛ cɛk ɛ cɛk. Ɛn täämɛ ko bi kɔn wä wä kä nɛy ti bikɛ lɔ wä bɔ. Dee kuäär wä thathni kä Gambɛl kɛ lil. Dee moc riɛn mi tɔt dee ku gäk dee yɛn wä rɛy. Mal kɔnä. Min dee rial kä tɔ mɛth in dämandan Kueth Guny. Raan UN. Jɛ raan security kä UN, diɛw jɛ ni ciaŋ, ɛ cäŋ kan cɔl bɔ la mal a bi gua̱a̱ ŋa̱r kɛ ŋua̱, diɛw la yɛn thur bi la nen ŋua̱, mi ŋa̱r yɛn. Car mi gɔaa, yɛn iti käm car mi raar. Dee jiöŋni yɛ ci lɔcda tɛɛth kɛ yɛ, kä wiakɛ wä nhiam rɛy cär kä dun. Kɔn ni kɔkiɛni tin la gaat manikun. Kä dɔ̱ŋ bi kɔn lat ɛmɛ bi kɔn nyuak kɛɛl. Mi luäŋ nɛy mɔ kɛ läni ala pa̱nykɔ. Kɛnɛ mɛ dee wä lat thɔŋ mi ci mɛn ca nyɛl engineer Cuɔl. Diɛw jɛ bi nɛy mɛn luäŋ nɛy bi nɛy ɣɔn. Bi nɛy ruac kɛ kumɛ. Kä bi nɛy mɛ dee luäk yɛ bä. Rɛy tɔɔr ɛn gua̱th mɛ bi nɛy ɣɔn kɛ läni. Tëë kɛl mi tɛth kɛ lɔcda ɛlɔ̱ŋ. Yɛn tëë kɛl mi tɛth kɛ lɔcda ɛlɔ̱ŋ. Mi thaar diɛw jɛ ɛn final kä competition wɛrɛ dani. Diɛw jɛ ɛ Nuɛr zone mi tɛrɛ mi thaar. Ɛ walɛ quarter final cirɛ mi ɛ Nuɛr zone bɔ. Dee lar ɛ Nuɛr zone kɛ guɛl kɛ Itaŋ. Kä ruaadɛ ci jɛn. Kɛ Itaŋ bɔ dee lar nyuak kɔn ɛ gaat manikɔn. Lar jɛ ɛ Nuɛr zone. Kɛn wi̱i̱ da̱ŋ ŋuan ɛ ti. Mɛ wä kɛn, mɛ la wi̱i̱ a rom ni kɛn ɔ nhiam thɔŋ mi kiɛ wi̱i̱ Nuɛr zone, mɛ la wi̱i̱ a rom ni kɛn ɔ. Kä final gua̱a̱th mi diɛw jɛ ci kui̱ ŋa̱r kɛnɛ mɛ mɛ la yɛn a ŋa̱r dee tɔ̱r mɛ. Ci mi dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣöö ŋa̱r ɛmɛ ɛ jɛn tekɛ contribution mi di̱i̱t ɔ. Ɛn ni kua̱r cum kɛ ɣöö cia cuɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛn täämɛ bia ŋa̱run bia tok. Kua̱r cum min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn ɣöö ŋa̱r ɛ raan kɛnɛ däman. Mɛ ni gua̱a̱r tin la guic bä. Ŋa̱r ɛ gaat manikun. A thil riet mi dee raan lɛ lar mi dee riɛk tuɔk kiɛ mi dee gaak nööŋ rɛy field kɛnɛ mɛ. Mëë thaar tëë nɛy ti la nɛy ka nɛn, dee raan ben dee riet dee ben cuɔt kɛ kam nath. Dee na kuɛth yɔ dee na wä rual na. Rual cɛ rɔ luɔt kɛ kɔn. Ŋa̱r kiɛ sport, ni wäädɛ mi lar jɛ sport. Ɛ duŋ malkä, ɛ duŋ tɛthä lɔaac, ɛ duŋ matä, kɛ duŋ nhöökä. Ɛn la lat kɛ mat sport ɛn ti diaal tɔ ciɛɛn. La kɔn na liŋ ni ciaŋ ɛn ɣöö sport ɛ duŋ malkä, ɛ duŋ tɛthä lɔaac, ɛ duŋ matkä, ɛ duŋ nhöökä. Ɛn ni mi dee lat ɔ, ala ɔ ɛ duŋ maarkä mi gɔaa. Ala ɔ ci duŋ tɛr. Ɛ tɛmɛ jɛn ɣöö kɔ bi kɔn guɔ, bi kɔn cu tuŋ ni ŋa̱r. Kiɛ banɛ cu tuŋ ni ŋa̱r. Ce̱tkɛ mɛn ca lar ni nɛ kuäär kɛ bɛlɛkä. Ŋa̱ran jɛn ɣöö bi yɛn cu lɛp kɛ mal. Kä bɛ wä guut kɛ mal. Kä bi nɛy cu te kɛɛl kɛ yɛ bä yɛn diaal. Bä kuäran bä nyɔm wec baŋ ɛn kuäär kukɔ lɛ jakä dee kɔn ŋa̱r ti dee kɛ ŋa̱r. So bä nyɔm wec baŋ kɛ wä bä mi tɔt bɛ nyɔ lar dämandan ni duɔth. Cuɛt. Gɔaa ci lɔcdan tɛth ya. Ɛ ɣöö ya wä rɛy ŋa̱rädan kɛ mal. Kɛ almost thilɛ mi jiääk mi ba go̱o̱r ba nɛn. Min kua go̱o̱r dee riɛp thi̱n bä. Ya. Canɛ nɛ kɔn diaal a ti ci ben ti ja̱a̱l kɔn diaal a ti. Canɛ kɛ jakä guic kɛ mal ya, yɛn nɛ tin bi kurɛ ŋa̱r yɔ. Ɛ ɣöö just ŋa̱r ni puɔ̱ny kurɛ kä. A lɔcdiɛn tɛth. Ɛ nɛy ti diaal ti ci ben jɔm mi da̱a̱t ti, a lɔcdiɛn tɛth kɛ wädiɛn cäŋ. Kɛ ɣöö cikɛ ŋa̱r mi gɔaa ci kɛn ben guic. So, ɛ nyɔk. Min ɛmɛ dee ku la̱r.